Alere kwa kana umugaka taraira. Elio nkaimuka kegema Jumapili kujikogana na mirango yere gwasi. Egitegesie kirikoruime. Akaroto chete koigora na otwa nyara tenga tayo. Ase bono ige birito igire korora ase bikoro do bya ngero goraria. It's about 500 meters. Korua se kwende na aga karuja kama se gororo ari goikaiga na sa enge sana. Rocha abantu barenga site ya misini abandi kuri ngumbi iri abandi kuri ngumbi. Na karocha agakorigere tibakamage na ndi banja ari ngororo. None karaba kambina ko batenga tuwaligiri abandi ngaligere ingeme tegoro sino asungira. Ende nkyale ngo wikira bono igaro korigere kwane nje najo umwana wase narabisire bona are tugaiga. Nyagosiro ngoi nigo aborete ikieta kurwa chinga kecho obeire ga kurigwa ne amata gwikabona umubere chagotoka gotabwati chianga chonse nambara barenere negetamba bono omumuro yo minto osiretore otokire rocha igekera rusi gutwanyorera kiromoro igorende gokoranga itira kamana koretuga angena police nyangori igo iga itire akamana koretu akabekwa no nyene getambangi atuka no kire kurumate kai kamuranche amarua ya togetare iga fabrication ye ya gachuba abeira mange abagambi basinyiruko ya tanga egento kiare ko bagaki kamuranche abadisi naba OCS kamuranche mutago tachare ndegera marua yake ana arakoreta mangana mange bana rena intunta sinyira matuka ya tano gakina karoche na gasinini inki kiale kogera yani ngakya gotoka sasa ni totamate na mache tai abamenyi bense meiga nigo baragikiara obonjiriria buboroisia obonia nobutumeki bo marua tanchire ase baboria serikali boigo gochake segi yoko yasiria egento gikagere ko begati yeche sababu chinene echicheire okomentekana kubosalia ha sensemeyo ate bwena tamarua tigake ani wasingenjo na rogere gento kanyaro salio bonge boko baini borobte na marua yo toeka sababa gambi baito baligere nyumba njiri chikwenga yale konyale kana lende marua yake aniwe egere nalio ubusalio burakoreke ubusalio burakeane mubero nyagosira ni gorosi wa sensemeyo nabo bisa babanyimbo begetaseni ya keroka bakubwatirana nabo bisa bobotuki bobosalia DCI weka senkendo chinga kibotuki bwachakigwe gukonyulia tu nyagosira obeire kamenyete weka na bana bae ase myaka ero chebere bono kubwatekana no konganya komorugyoye kurwa senkeyo chinga kibarenge kungusana na nechisegi chegenka na eniga gocha boigo magega yabagambi bensemeyo kurangirie barasa hasubwango amatuka bera etire koligia gosonsorana na koligia chinchira barenge gocha gotumeka elio kwene kebuna otokire umukia nonye nabo otaigete beka matunda nkurubutereka seni kyagatembe kurega se wodi agachuba ase county Nyamira literane nguruko Daniel Untiri mwanzo muligerli bunge ye county ya Kisii niga yabentangana kigema goetia budget yo mwaka wa 2025 2025 mo budget ya nyara kabage gotogi wa hona ne budget engiya erengete amagendero amanne imeye county nzio buraibwaye mugabana we county ya Kisii Omweske Paul Simba Arati igento tebya abantu baminto bagusi into county ntangana goetia budget yo mwaka yo gochiko 2025-2026 twaitire budget yeyo nande tokumusaba umugabana akora sobwango budget yaitebe kwe system echake okorigas twaletira abana banasari baje bachake kuragera guchakira umwaka gocha banyu namabere man umugabana boigo oretire koletari chikrimari kere constituency torosi no energy yogurt abantu baito bagore egento kende narwa kiabase budget yake kabisa ngogora tori chi machine jaito chokoros chipara bono turgu chiguchandika na contractor kere constituency nebwata chi machine chai boige egento kende abali mu by CD
babeire bakobora school lakini bono na room mu governor itobekire chibesa se budget tugochikolika bari more than 200 oigona abanyagitari baito okonyora tubwate chintere bachinyinge lakini banyagitari mbaya sinyagitari budget yeri mututu abekire chibesa tukolika bari abanyagitari more than 300 igabantu baito tusabirani tubwatirane tokore gasi tuskigusia itumutu bono buna boniga mugende ganyampira mate asare gotioka sana kero mugabana simba chete obvious ogenda oroboniga you see marvelous ebintu bya chakiroro ge budget yetu abekire ya mutu is a very good budget igente kenene tusabira umuske simbarati atware chinka kichinyororo akorera abagusiba bitegasi tukubwatira namu abantu bage ni mono abana ba ICD na abana bali abake nguchaka bali kuragira na kunywa mabere abaremi nkonyora bari asibago chakonia mabere abasinge njugo twara tore account primary nechi primary chinde mbali mbali nonya nabangi naga linka mbaje banyore gasi esenge njugo ikabagenda bachikoruga endagera eligera abana baito bayirirwe endagera ibaragira ase department yana sentene netumne cha ya mache ekratwari weti pasari nja to kibwanga the best as service delivery ekia ver the best tuansete egas mapema uno twete budget ya kuchibosika department yana ya mache ewansa egas mapema ji project cha korwa mapema in short budget twete ya kuchibosio nengiya ekotako benefit abantu baito including abana bali abake ba nursery buna mwaka buna abande feeding center ekotako kukire sub county abangina bali kwororo abamura bali kwororo baye bakurugera abana bali abake mbacho baye gwa mabere na mabere aja gakucha kurukura sabaremi aletwa be processed elindo bayewe na abamenyi bekenyero kia mwasi yogotoka imeye ward ya Kitutu Central ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nigo banyarka bakanyora bokorali ase banyako baba kwirikia konyora ebibande batari gwakanira kendi yonse munago tumanye muri Geto Depot asanya Nomogoko munene gucha saba menyi be location ya Kiamwasi gotoka Kitutu Central Ward imeye bunge ya Kitutu Chache South asokonyora obokoreri bwabosa goika asebinyoro kama ritengo Judith Kerubo kwanza litukoria rero tutore nomogoko munene senyencho exercise kyo kubata ebibande yachire mashindani konyango twara tore obokongu transport ka teke town nene lakini sibona iga we are so happy nande tokwira neri Dr. Felix Atisa mbia mono asokorete exercise yake mashindani cha Makori. Kwa siku ya leo niko na furaha sana kwa sababu mtu kama mimi sikuwa nimepata kipande na ilikuwa inanikaria sana changamoto, lakini kwa saizi naona tumeweza kuletewa this kind of exercise hapa karibu na kwetu, na nimeweza kuona pia wazee, viwete, kila aina ya watu wamekuja leo kuja kupata these ID cards. Marieta nengoro kupati kinyakundi ngote Dr. Felix yakore genteki yanje no muturetio chokvira na ndo bisyo muchibo ito twa kirembu ya mono sana kera abantu bachira bange abale no bolema abagotu na bali no konyora wainse mbatigiri magega asokonyora bokonyobo kirembu ya mono aso yo minto Felix asoko torantere bandi sikoga iga ndi gonde kilani head to yeke nyoreke baro batu kutata balemavu bali nyomba abande bagoteba bali koro kibana anje no malemavu ndi lakini na chitaiti ebintu bigokorekana Felix na gwa kirembu ya mono asoko torante ibanda asenkeye asebochura mora kutoka hapa paka town ilikuwa inatukalia kazi sana. Saa zingine unapata transport inakaa juu, saa zingine unafika unapata una the right documents then unarudishwa. Sasa imetukalia challenge sana. Obosemia gocha asaba iboli noko ene kyanga kiroyomo nabwate gitambulisho ikiagera ekiga ngati yebimanyererio challenge okoba so muntu gutatware gasi goseko bakende yonsi yakobori bweke bande oteba tabwati ukomori ngyo tatwaretie kebande oteba gosena no mogako gerete gosomo ngina tarabwata kebande gosomo gako kana ta tinda bwati umongina one kebande bono togo somia abana twakori abana chisukuru batabwati ebibande ogojikoiro mwana jikobwate kebande kwasa gwe kebande kyo abayibuli bawo bonse igo ngoteba gaki
tiga babwate bibanda abang'ina bare ebinyoro n'abagaka arore ng'abang'ina bao ri banyomete onyomanyete mokayo orororo atari goseria amobwatie ekebande abereke koronyorira abana ase enkeyo bana mbari gocha kogenda andi Chinga kichibo gekegoria geke nigo kiaburigo kwyarigania kegima anene asogonchoreria oborayi bwa magenderera samatukali bosio. I'm trying to urge my fellow Gen Zs to come and register for this ID card so that they waweze kushika the voters cards. Yeah, ndio tuweze kuvote 2027 na pia ndio tuweze kuchagua mtu mwenye tunaona anafaa. Kuripoti kitaseni kia ukia getembe kurega se kinyoro kia Mwamogesa. Igutuke meje ward ya Kitutu Central, meya Kitutu Chache South. Ithira na igonkoro kwa Dipon Asanya. Na umujumbe w'ebunge ya South Mugirango Mosike Silvana Sosoro nigwanya kabaga kubolia obwagachi bwonyara kabokanigwa gosokugarigwa kwechipara chinene ejima gramna chi highway asanya kabakarara buna umubekano w'epare kurwa kisi gochikaroka gochisotege nigera nyarere nande koleta omuchando ase abatumiki bechipare chyo Mosike Osoro nigalikuwa nayo ime yebunge enene. Other Kenyans opt, Honorable Speaker, to drive from Nairobi to Naivasha for what nowadays they call staycation or something, or just a little bit of some holiday, because that is another area that has become a common holiday destination, Honorable Speaker, especially for those who are not able to raise enough money, Honorable Speaker, and even not even enough money. There are very, very good hotels, Honorable Speaker, nowadays in Nakuru, Naivasha area, Honorable Speaker, that people go for holidays, Honorable Speaker. But unfortunately, there is a challenge. You drive all the way from Nairobi, you get to Westlands, but past Limuru, Honorable Speaker, you then now start finding a challenge or getting a challenge of the road network because of so many vehicles, Honorable Speaker, on the way. Because there are so many vehicles on the way in that route. If there is something that we need to think of as a country, is expanding such highways, Honorable Speaker. The roads that go all the way to Malava, the roads that pass through, you know, you go, Honorable Speaker, from Sotik to Kaplong. It's like a road, Honorable Speaker, that was made when the population was hardly, 2 million people in this country or 3 million people in this country. It is really not a road that people should be talking about. And I see Honorable Osero looking at me because that is his home, and he knows very well that there is a challenge between Sotik, Keroka, Kisii, and going all the way, Honorable Speaker, to Sirare. It's really, really a big challenge, Honorable Speaker. And there are so many vehicles on the road. Those roads, the implementers, or rather the people who came up with that structure of such roads, Honorable Speaker, did not envision a time when we will be densely populated as we are and with so many people on the road. And that is why this motion is coming in timely. Look at Mombasa, Honorable Speaker. Not everybody is able to afford a flight to Mombasa. You know, that immediately you get to Makutano at the junction of Machakos towards Mombasa, Honorable Speaker, the road becomes slimmer, and slimmer. And because it was actually made, or it was constructed over 30 or 40 years ago, or even 50 years ago, and not really well maintained. Sometimes, of course, there are potholes on the road. Some irregular bumps have been erected by people because of the accidents that occur, Honorable Speaker. And we even squeeze ourselves with the trailers when you're driving in those roads. I mean, really, it is about time that we start having this discussion. Na omorai wense Mosike William Samoei Ruto nigo anyarikoba gago hiraniri aba Kenya ngambi ya mone sengi jokumbwatesia na namono tituko ayotsinga ken ku aumirana na barai korwa se county ya Kisumba kura no mugavana we county yo Mosike Peter Nyanginyongo ime ya magachobora wense ime yense ya Kenya State House Mosike Ruto bayigo niganyarikoba gago togia egetambokero kiaye amuno morai we kiama kia ODM giogo soamo ase obwamo na korwa serikali ya Broad-Based asada nga iyo numero 2 Thank you very much for giving me an opportunity to lead this nation that we all love. Thank you very much for also agreeing to the coming together of both Baba and myself so that we can form the Broad-Based
government. And just so that you have the right context, the broad-based government is neither a creation of Baba or myself. It is God-sent. I say that because it is what is necessary for us to have the political goodwill to be able to push the development agenda of our nation, because transformation of a nation is not an easy thing. It is difficult. It takes very difficult decisions to transform a nation. And therefore, you need immense goodwill to be able to drive any meaningful transformation of a nation. And therefore, I sincerely appreciate your support for the broad-based government, and I want to give you my assurance that no Kenyan, no region, no community, no religion is going to be left behind. We're going to move together. na gukorera mwanjo muri gurwa sensemo ekionga chigosori nigo ritukuria lero chigosori chiagenderera gutechia chaka sensemeli county me county ya Nyamira ase chitimu ao kurusikuru ao chikogosori ya chigosori munago tubonye muri kitofati kadi gisema amameranio ya chikuru cha secondary ayo asoire asegetengo ge county nigo amamerania yaiga achaka ritikoria rero abase agochikokorekana goika ritikoria ijuma omubui arachie kwenyorera ribaga ryogochia kuwakilisha county ya Nyamira ase amameranio a regionals ayago chikokorekana ase county ya Kisumu michezo hii achakirwa ritikoria rero ya Jumatano egenderera mambia ritikoria ichuma Alhamisi tumoja gukora ritikoria ichuma katatu gutawaka semi final na finals kanya wale team tumoja gutoma kuchiga Kisumu ase michezo ya counties egotakoba after week yegocha katatu arure after michezo ya chakira sogoro na senjirerengia kurochenga gutongone mbole bitina obrebia isina amamerania yaiga nigo agokorekana ase biti ao bya gisukuru cya secondary puna St Francis Kikendo Sere eskuru ya bamura ya Matongo eskuru ya Banyaruka ya Kebabe egati ya gisukuru chinde omokonyi bw'omuriki kurase sub county ya Nyamira South aserieta Kevin Abuga nigo akwaneire chigosori na boigo gisukuru kiria chikogosoria ase amamerania yaiga kurase bunge ya West Mugirango timu twalete ko rugari ya Nyamira South tuwate timu ya soka Masosa na Gesole Soka Girls tuwate timu ya Masosa timu ya Gikomoni basketball tuwate timu ya Kenyoru tuwate timu ya Sironga rugby tuwate timu ya Josiaga tuwate timu ya Sababu timu ya Rangenyo Chelsea pia mwana abana baroro bagwaka umuchezo wa indoor games table tennis badminton and lawn tennis Kosanga no mwarimu oyotenete amangana ye chigosori ase skuru ya St Francis Kikendo aserieta Nelson Nyachenga nigo esemo yaye atebire are nobaremu kuna chigosori echo eskuru eyeiga ekobage kogosoria asama merania yaiga ne chigokoria buya abayiboli na public emicheze ngo temere abeka abana byamo abana baba bagotwara chimbwa chire chingiya ekiagara bano mune micheze begeta abana mbali go chanda ebarekire tenentwa baje temechezo mono anene mono emechezo ngorageria abantu bagwake emepira ngoja barabale chibesa abana chibesa cyabakona igongo barende ba Kisumu netipo gogendere bare bontu atema na nindoje ngabono abatora asikogana mutwe ekiagara kendo nere team nere skuru ya jita mangala sport
chingaki echecho nigo abagosoria beskuru ya secondary ya St Francis Gekendo na barbo babwate ayaiga kubwatikana na mameranio ayaiga. Timu ya kwanza ilikuwa Kiandege ambayo tumepiga 92 wakipata 2 tu. Na kesho tunacheza na Sironga pamoja na Nyangoge. Sasa tunatumai kesho pia tumeweza kufurahia sana juu timu yangu ya St Francis Gekendo imeweza kushinda. Unaponisikia sina sauti ni juu, nimepiga nduru sana na bado sichoki, nitaendelea kupiga nduru mpaka Friday. Na tunatumai kuwa tuta president national. Kingo reporter agatembe kurwa segeti gechigosori kia sere ekyo kegotoka meye wode ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira. Jefatigad Gisemba. Manchwa mo ligere kirabo ndokorera mangana maye keunga chinsenya lituko lya lero cheni ngoro kwa runyo toto nyangiri kurense me menyeri ga koro Wilson Mako na boye kuranse me aton cheni ga koro kwa DJ Atsan twara hotkobe Magaka ninjo getembe ninjo darome mangana man bangina ninjo amumurori ya numungi no mwako lyo ndigereti na yayo ndigereti goje no manye tena aye ano ochiche tongeri maje tata chiara se irondonga umusi atete ochiche tongeri maje chiara se irori ondonga ngare chiachire chino bwatu to goikera ai tongeri maje ngo na mabero bwatu na tongeri makombi taiyo bono taiyo ochiche tongeri maje chiara se irondonga tata chiachire chinchiyo ochiche tongeri maje chiara se irondonga remereria kabomo remereri bono ngebito biri wakarete ngambi na obire gombiribo bono chako bugumubuna bole go bono tato chiche tongeri maje chiara se irondonga musina bate bete gore mereria kabomo remereri kabisa na ndo menga na buya chete igonya ko kagete na bigo chikoba buna bire tibiribo ai no chiche tongeri maje tata Magaka ninjo getembe ninjo darome mangana man bangina ninjo Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na wigo chire chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri kuririke iriya gatigati wekarigori iriya bantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora gwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Silva Care ni nyagitari yekerero asumu chubusungu ensema